Zenerik i endike ki'n ler pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Pour konmanse, nou al lo lanmer, kot byensir, an se moman, kalite letan i bon pour spor sailing. Zisteman, Lasosyasyon Yachting Sesel in konmans son sanpyona nasyonal ki pou terminen sa wikenn. Pour dan lezer 4.7, se Samantha Faure e Dominique Labrosse ki venker. Zot ti domin sa kategori devan lezot atlet ki ti pe target sa tit sa lannen. Mazorite bann konpetiter lezer 4.7 sa lannen ti dan kategori Optimist lannen pase. Dan konpetisyon 4.7, akote bann Seselwa, ti annan bann envite Reyonnen e Morisyen ki ti isi pour partisip dan progranm lantrennman CJSOI. Ti deza evidan ki nivo bann Seselwa ti pli o ki pour nou bann vwazen, donk ti napa lenkyetid. Pour bann garson, batay ti devret ant Dominique Labrosse, Ryan Alcindor, Nathan Matatiken e Loïc Doffé. Pour sa sanpyona nasyonal, ti annan tou senk lakours, trwa bomaten e de apremidi, e byensir dan sailing, ou kapab zet ou pli move rezilta alafen bann lakours. Dan bann lakours bomaten, Dominique Labrosse ti'n konn de viktwar, tandis ki Ryan Alcindor ti'n ranport enn, me Alcindor ti'n osi konn en katriyenm pozisyon. Son apremidi, batay ti repran ant le de rival, kondisyon pa ti'n tro sanze opre son bomaten, lanmer ti pe azite, pour serten sa ti bon, me pour lezot ti annan serten difikilte. Pour premye lakours son apremidi, se Dominique Labrosse ki ti fini premye pour son trwazyenm viktwar. I ti swiv par Ryan Alcindor, Loïc Doffé ti pas trwazyenm, konpetiter fiy Samantha Faure, li ti pas katriyenm an zeneral devan Nathan Matatiken. Batay ti repran dan senkyenm e dernyen lakours avek Labrosse ki ti annan zis pour pa fini pli ba ki katriyenm pour li ranport sa sanpyona nasyonal. Ryan Alcindor ti kontrol sa enn lakours ki ti ankor enn tre sere. Alafen, se li menm ki pas antet devan Dominique Labrosse, Loïc Doffé ti trwazyenm, Nathan Matatiken katriyenm e Samantha Faure senkyenm an zeneral. Lo klasman final pour bann garson, Loïc Doffé ti katriyenm avek 17 pwen, Nathan Matatiken ti pran trwazyenm plas avek 16 pwen, dezyenm ti Ryan Alcindor ki pou fini avek 6 pwen. Dominique Labrosse, li, i souliny son dominasyon dan sa kategori avek son premye tit nasyonal 4.7, i ti fini avek 5 pwen. Pour mwan, ti ase normal. Mon'n ganny enn de bann pti batay avek Ryan lo semen pour mwan al fini. Apard ki mon'n war divan ti oke, in zis monte devan. En pti pe ki mannyer ou pe get sa lannen? 4.7 ou premye lannen, sa fwa si, ki mannyer ou pe gete? Mwan, pour mwan, 4.7, parey mon ti met mon target avan, ki mon pran laplipar meday lor, e mon target i pe aktyelman marse, e mon pe aktyelman fer byen dan 4.7. E mon pe espere ki alafen lannen, mon mont pli o osi. Pour bann fiy, Samantha Faure i reste en lafors dan sa enn kategori. I ti souliny sa avek trwazyenm plas an zeneral, deryer Labrosse e Alcindor. Me pour bann fiy, byensir, se li ki fini meyer. Son total apre senk lakours ti 14 pwen. Ozordi ti ase oke. Bann fiy, i pa'n tro en problenm pour mwan bat zot, konmsi mon'n bat zot ase lwen laplipar race. So mon, like, mon'n tap tou pour mwan kapab bat garson. Ki mannyer ou war ou kategori? Akoz ou kontan petet fer li? Mon kontan lezer 4.7 akoz, like, i challenge mwan, konmsi kont bann marmay ki dan mon menm laz, konmsi. Dezyenm an zeneral pour bann fiy ti Reyonnen Swana Fakir Lebar e lot Seselwa Rebecca Payet ti pran trwazyenm plas. E dan nou bilten demen, nou pou annan reportaz lo lezot kategori lezer, osi byen ki konpetisyon windsurfing. Mon pou kontinyen avek foutbol, nou war rezilta de match Lig SIPL ki'n zwe ozordi. Dabor dan dezyenm divizyon, Victoria City in bat Glacis 4 gol lo 0, e dan trwazyenm divizyon, Anse Royale i fer viktwar 3-2 lo Bel Air pour li kontinyen son tre bon form e petet target tit lig sa divizyon. Bann aksyon foutbol i kontinyen demen, kot la bann lekip premye divizyon i retourn an aksyon. 5h30, Stad Linite, se rankont Northern Dynamo, Foresters, e 6h diswar, Stad Popiler, i annan lekip Bel Ombre ki li pou zwenn lekip Plaisance. Kriket in zwenn bann aktivite ki ganny organize pour komemor Lazournen Sesel Lenn, donk sa lannen pou annan en premye tournwa kriket. Zisteman, pour ede avek lorganizasyon sa tournwa, lasosyasyon ki organiz bann aktivite sportif dan sa selebrasyon Sesel Lenn in ganny sipor lakonpannyen telekominikasyon Airtel. Le de kote ti siny en edmemwar ozordi, kot la Airtel osi ti prezant en tyek 200 000 roupi. Sinyatir pour sa edmemwar ti fer kot lofis Airtel Providence. Zisteman, Airtel in sponsor 200 000 roupi ki pou al dan lorganizasyon konpetisyon kriket ki pe ganny organize pour premye fwa pour mark selebrasyon Sesel Lenn. Se direkter lakonpannyen Airtel, Amadou Dina, ki ti siny sa edmemwar e prezant sa tyek 200 000 roupi avek bann reprezantan Lasosyasyon Endyen Sesel. First of all, thank you for trusting Airtel. Thank you. And we are really glad finally we sign up the partnership, the MOU, marking a big, big starting in terms of Seychelles India Day. As we all know, it's part of now national event. The Seychelles India Days keep happening every year. And this time we say let add little bit chili by bringing something which is new. And this is the first time ever we will organize during the Seychelles India Day a cricket tournament. For those who knows cricket, it's one of the amazing, interesting game. And we said, after sponsoring the football through the Football Federation, it's time now to go also to other sport field. What we know is in Seychelles we have a lot of lovers of cricket, a lot of fans of cricket, a lot of cricket players. And we thought it's time also to bring this, you know, game to them. Sekreter Lasosyasyon Endyen Siva Pillay in remersye Airtel pour vin en partner avek zot dan kriket. Sa i fer ki pour 3 an konsekitiv, lakonpannyen Airtel pou partner ek kriket pour sa selebrasyon Sesel Lenn. So we are thankful to him. The reason we selected cricket is, cricket is a growing sport in Seychelles, especially among the youngsters now. We already have 32 teams registered, which shows a great interest in cricket. Secondly, we want to target the youngsters. So if you keep them with more sports and more activities, we can also prevent them falling into any bad elements like drugs or alcoholism. So it will help to improve the sports further. It's not only signing the MOU, but Airtel will be our partner for development of cricket in Seychelles for further events also. So we once again thank the Airtel and Mr. Amadou for the kind gesture. Thank you. Chairman Ramu Pillay in dir ki pou annan bann pri enteresan pour sa tournwa ki fer Dimans, sirtou bann pri larzan ki bann lekip pou gannyen e parmi plizyer pri endividyel. A lot of things is going to be in the Mont Fleury ground. That, you know, that normally we do games in the daytime, even football and another thing finish by 6 o'clock, 7 o'clock. This sports is going to be until 8 o'clock. It's a little bit different in Seychelles. Normally in Seychelles, no game, it go until 9 o'clock, 10 o'clock, especially in Sunday. But last time when we do it, in finish at midnight, 12 o'clock. But this time we will finish by 8 o'clock. The prize giving is going to be 9 o'clock. Zisteman, i annan 32 lekip kriket ki'n fini anrezistre pour sa konpetisyon ki pou fer Dimans, e byensir, lanrezistreman in fini terminen. Lafanmir basketball e sport Sesel an zeneral in perdi enn son manm, sa i Sylvie Mémé ki ti mor Lendi lopital Sesel. Sylvie ti en manm klib basketball Be Challenge ki byensir baze Bel Air, e pandan son karyer basketball, Sylvie ki ti ne le 22 Avril 1977, in zwe osi pour Hot Shots, lekip ki baze Anse Boileau, osi byen ki lot lekip premye divizyon, RA Sonics. Se avek Beach Challenge ki ti zwenn an Zanvye 2014 ki sa zwer in konn plis sikse, kot la in ranport de tit sanpyon lig konsekitiv, sa ti an 2016 e apre an 2017. Sylvie Mémé, ne Port Louis, ti osi en zwer lekip nasyonal Sesel. Ebyen wi, vwala, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Pour plis aktyalite sportiv, pa bliye zwenn nou ankor demen.